Jest na smyczy. Tak jest polskie prawo. Nie zna pani prawa? No i kochanie. Nie ma obowiązku kagańca. Nie ma obowiązku kagańca. Nie ma. Tylko w transporcie miejskim. Niech pani się doedukuje, a potem pierdolę głupoty. Mówię, wkurwia coś takiego. Jak można kurwa sprzęt chodzić, to się nagra. No nagram cię, bo jesteś agresywny, kurwa. Przyjebano. No a ty co, kurwa, normalne. Skejtowałaś, kurwa, większy niż ty. No i, Musimy to, że sobie ale na możesz, tym kurwa, panuje. Ale na pozwolić tym na panuje. dyskusję ze mną? Nad nim panuje. A ty na Bardzo swoim nie się panuje. kurwa. Jeszcze piszcie, że się boisz. To go weź kurwa na smycz. No to kurwa, zacznij łazić normalnie, a nie podpytaj kurwa z takim stem. A co, a jest jakiś inny? Nie może być do sklepu jak No co? tak, jest inny kurwa, No nie i co? widzisz tej? Jest Nie wiem,